Meic guayna ta thuanc riu e. Joshua 3 tuang 16 khou kumna hy e: Theihmei duipui khou luangc kaymei dui tei nthaekc pary kan the. Kumna meic nunc tei Jeriko khou kan pat nuh khwan the. Israelmei nunc tei Jordan thuak khou kamp gut pwkhou, kading khou sarinmei tei how mak khwan e. Tiki, dui thuak luangc kaymei, dusimei dui nang thaengc tei Ravguangc taanv swlouna dui tei tidinglou khwan the. Kaganv ganv khou, aniu ravsuai dauloumei, how pat makmei ganv ariu e. Tiki, aniu how tang makmei paeng thaengc Ravguangc taanv swlou e. Kata lwm khou, ringhpouc khwang ganv le katuang raengc hei kaganv guayna khou nthuih e. Nkingloumei guayna ta thuanc ku the. Hei mana ze ravcha gay le, Leviticus paruak 8 padum 33 ge zeu rau le. Teukan tiipamei kam mak tana kakalumbe pey ki kamui ki put kai mak ze haze sanana bam ra le. Ningchu teukan tiipamei kam mak tana bam ra le. Ningchu teu tip kai ra haze sana kanang da se. Tingwang na anui hang taduak karchi pey bige, anui Tingwang gum phui rang gay bige, na anui na ning bam phui ge tat ra ka le. Kana Tingwang gu kameu mpeu na tingmik sana kakadabe gum ze anui lei ze, Tingwang na anui dage mata teu gay ra hang ge pating pey ra nang le. Pagu hi ze anui num ra le, zai sipou hi ze anui kua ra le. Pahi kuabe ze Tingwang gu kan rang gaybe le. Zai sipou hi ze Tingwang na anui ze kathei gaybe hi le. Nang Tingwang gu hi ze hagui ze bam e. Makzai kualak ze nang ning bage lung ze bam e. Nking gaymei leina ze tua de le. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Levi ki chaeng padum 8 gu paren 33 ga hei chiuziu rau khay e. Naliu tu ngam pi khay bou chara chaeng kam tathui tang mak then. Naliu niw mathen ki hei tu zaeng chania phut makziu bam ra bo e. Rapiu niw aliu leng taten kasan, maksai mpui kasan pi khay da sai, aliu katumziu ten ra maning mi mi e. Chiudi pheymiu dung tu zaeng chania nkhwanziu kaden ra dinc khay bou kumziu paten se ten sw ra Rapiu niw aliu tu pi kaden khay bou wan tu nkhwan si ra pageng bam e. Pagu pawan tu malumh khay si khe. Nkhwan bou hei aliu masuang ga kabam bou taduanc se ten pat ra pi kaden bou khat le. Rapiu niw aliu lungchun tu pi kam mating khay ra aliu patu nkhwan si khe. Nking khaymei hina tu thuanc kiu de.